ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯕꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯁꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯃꯥ, ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ?" "ꯍꯣ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯌꯦ." "ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ." "ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥꯡꯗꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕ ꯃꯧꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯧ 3 ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ." ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯍꯩ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯦꯔꯥ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯡꯍꯟꯒꯦꯔꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ, ꯃꯁꯥ ꯈꯤꯇ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 1ꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯅꯕꯇ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯧꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ. ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ." ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯩ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦ." ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗ." "ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ, ꯅꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤꯒꯦ?" ꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ. ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ?" ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ, "ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯧꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ. ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ." ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯊꯥꯖ, ꯊꯥꯖ." "ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯁꯦꯜꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯅꯝꯃꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯥꯏ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ." ꯊꯥꯖ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ. ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯄꯪꯆꯥ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯊꯥꯖ! ꯍꯣ ꯊꯥꯖ! ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ? ꯁꯤꯗꯤ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯌꯥꯏꯃ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ? ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯋꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯕ? ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ. ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦꯕ? ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯏꯆꯦ, ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ
Khara kharasu afaba khalo. Asumna makhoina khanarakpagi makhol asida Manibabudi haraubada loirami. Mama, moi si amu khanaraini. Khatke khanaja sanuda. Tanja asida Manibabugi imungdasu mauyai maga atombigasu khanari. Mauyai malebak leina. He, migi mapoto wayadine. Luna nana sizina batamo. Sumaina sizina basibu kanana haunagin he. Noina pamdasana bra. Mawatomi thabatombi suhande mazin kumle. Kari natik leidana ipamga palino. Ha. Nasana nintina thamjadraga. Ado kuina waidana loikhrabadubo. Haujikta nganglibadubo. Hotaja ningdre khangabo. Nangna pirakpa matamdadi kaisu tawramoi khanduna. Munna yengdaduna thamuren he tawngambia. Ngasite ingena yenglubada tawramisi uredana se. Yengo, nangsu nambito yengo se. Ho adubune aina ngasaidagi hairise. Nasana ningtina thamdabana nena. Adoda khangdi. Aidi phise nangna waikibane. Aduna nang singdaba sungya yara. Kari tawbagi aina singdoiba. Ha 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 yo. Noktam nokjaning. Mani babawna mamau anida nauri. Kaidawnarage? Ha? Kaidawnarage ba? Charoi thijabiyo ne tarodana. Leibak leina hairi. Migi phise wairaga loina segairaga pirakpagi ne tawrise. Pabana kari khange. Bisak mamau anida yengduna. Hai, yari to. Nakhoi anima aina ne masak munna khangi ko. Leibak leina. Kaino ima? Aigi phise mang ba yaroye. Aina horen kaithel halakpada ne chap manaba ama leirage. Tumin leinaroko. Thabatombi mamit lauthokduna. Karigi isayai magida leidoino ima. Leigi hairadi aigi su leigadabane. Phare nakhoi ahumgi leirage. Manibabuna. Phanabu nungairi ne ha. Nungairi ba noise. Sel thokpu yaba thabak amatasu sude. Cha khala charaga leikai koiba mi wangangnaba. Sine ba noi gi thabak se. Natro. Asomgi mausi. Shuriba nomliba tawriba mayamse. Namai singduba ikaidran he. Yare. Mina taraga noknarani. Matam kharagi matungni. Thaza. Phisalon sa tawduna selkana tali. Laima mamogi manakta janglaktuna. Mau. Ima lang sakla uro. Ima iharanida. Ina mayai mana saklami. Ho phare. Kuina phida sagano. Nasa sokani ko. Ahoy ima. Ibungobu karam kanda halakani haigene. Khangdi ima. Ibema. Nana masingna nangonda chay nganglabasu. Nang nungaitaba tawganu ko. Moidi ningoni. Moina bu kayam kuini yumsida laidawrigene. Ima wakhal tawko. Asomgi nasi singasu chinta pawdanaba yade ko. Nathak thongba ngaktani. Ahoy ima. Asumna. Mani mama wari saringaida pisak lai. Ise. Aigi seldo piba yaradro. Ihe. Aisu pige haidana khalamlaga kawredana. Pirage. Asi haiduna leima imungda sanghi. Pisak thajada onsinduna. Thaja ibema. Nangna thabakse onthokna su kankreda. Wabu wadabro. Wade dai domza. Sum ngahak potha sarini. Leima thoklaktuna. Se. Seldo sida leiresi. Isedi onthokna nungai jarinida. Imau nupi gyan tabanina. Khangdena tawrise pisak. Aina sunya magi mateng pangbasu ngamdi. Aikhoigidi yumda amatta lehaude. Chanakre miwa ngangnaba. Ise hoigi imungdasu yawrini lekai koibase. Aigidi mauni. Nakal amada phaiko. Ise gidi isa leisabini. Hayeng mina pauthokpidana mayum panba khangloiko kharasu ngang. Phare chatlage aisu thabak lehawi. Asumna pisak sakraba matungda laimana. Masigi napi sina. Mi ama ani punba yadi. Isana pigi wari sadawgi. Mana ayamba isase pauthokpidabani. Aigi isana ga ngangnaba yadabaga. Mina hai khaisu pakjare. Ima thoina khaluranuda. Ibema nangna khangdaba yam leiko. Masigi matai manause mapal thongda phaba manbagi wani. Onthongna phatkitraba jani ko. Thaja wangangda tumin leirami leima makhatari. Yengoi hai singna chatkadabani. Aikhoigidi imawun tomtani. Moigidi ahumni. Adunane hayu singu hairibasini ko. Ahoy ima. Mani babu amadi pisak nga lalon bada selyamna thoklami maramasina. Imung ado makhoi anina purami. Masa singna panglakpa sel singna. Masa gi sauthok sanabu hotnaw haiduna matam pumnamakta hairami. Mani babu gi mamaw ahal thembi sana.
ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯁꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯩ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯔꯥꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯍꯣ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ ꯎꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯗꯥꯎ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯍꯩ, ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯁꯥꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯉꯥꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ? ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ? ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ, ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯘꯤ ꯍꯩꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃ? ꯏꯆꯦꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕꯒ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯀꯥꯏꯅꯒ? ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯊꯤꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯅꯨ, ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯠꯂꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯣꯏꯍꯦ ꯑꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯁꯦ ꯐꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯅꯤꯡꯂꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯉꯥ ꯙꯔꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯏꯇꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯦꯜꯂꯗꯅ ꯆꯥꯎꯍꯤꯗꯕꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ? ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯐꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯝꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ? ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯣꯕ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ? ꯍꯥ? ꯍꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯨꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯔꯝꯗꯦꯕ, ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯧꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯇꯧꯅꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯄꯅꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯣꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯍꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯍꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯅꯝꯃꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ? ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯦ? ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥ ꯄꯪꯕ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ?
Nakhoi pulap pulap punduna zuar sane haiba ai pau loina taine. Ima boki wata sidi. Kaina wata haidi. Chumba chumdraw. Nachan sina soira su noi mayam na ngang saidana semdoke di haidana. Aduga loina pulap sanaba. Ima boki wangang sidi. Nasa na pise ekhoina manghanle hairi na dro. Adum naga di haibirakano. Ma bo ekhoina yaudi yadi na makhut pairaga singsin khiba nate. Masana sana zakibani. Manama hanna. Ima so khangboy khangdaboy pangangda ngangano. Lay masauna masana pigi makhazaida khubakna thaki. Khanglabra. Mi usitaba saradana. Hana asumani tawrandaba nangna. Tawriba si karino. Ha. Kana maki namsa sajadlawsa sarino. Nasatu yeningdene. Changwo imungda. Thazagi manamada mamai nanduna imungda changki. Matam kharagi matungda. Thazagi manama ahanna mingondagi lawsiliba selsing ado. Thaza amadi mapurabana loina singlami. Mama manaw nupi amadi. Maupa nupa na ngangbadagi. Thazagi manama ahalada gyan tare. Thazabusu yam luna tawbire. Haraw nungay na layba imong haibado oiragle. Asum na thazagi imong na. Nungay na layba asi ubada mani babu amadi magi nupi pisak. Makhoy ani na yam na kalaami. Masumki imong si. Ikoy dagi makhoy ni kina nungay krani. Kamay daw sige. Migiti mause. Khonggun taye. Sel tan basu kali. Sel tungsin basu haye. Aduna di adam nungay rakpataba. Gyan taramdawa nubi si buso. Haujik di gyan takre. Moy na sumay na sumhengalapa di yaroy. Ado ba kay daw si hay na nupa? Moy giti masa nupa matomtani. Ay ginahum. Aduna halsing na yanaramba. Lamsing sidagi. Moy gi saruptagi ay na karalok sila ni. Ado bo yarakadro. Taning daba wangang ganuda. Yana dana loy kraba lamsibu. Kay daw bagi yaro din. Asum na makoy ani na sanari pa wari ada. Mamaw yay malipag lay na tara duna. Baba! Mi kilam daya mi karo no. Ahal oy na liyam na dum laybiyo. Nakoy mayam gi kan bagi nine ay na hari siya. Pangbom tingbiri do mapam sade. Kara sukyan tabiyo kay daw rage. Asi hayram do na thonggalam da thoki. Mani babu amadi pisak kariso haiba ngamda tumin na lehawi. Matam kharagi matungda mani babu gi masanupa ahumak mayumda halagle. Mau yama leibak lagi kadani leibak leina. Moitaye. Aikhoy gi lam saruk piro hairase. Aikhoy na hayudrasu pabu na dum khangna pirakanida. Oheroi. Ibunga nay na paga na magase pathon na mabugase phakitra bazani ko. Kaidawragi imaga pabugana. Leibak leiwari pumnamak magi nupada tamlami. Sum haijari oiramnida. Hayeng amukta pabada hautokse. Moy mayam siga chaneneraga leibase. Ay pamdre. Itomta singna amukta leizage. Hoi. Mathangi namitni mani babu gi masana pa yai mana. Lamgi wa haudokle. Mani babu sumasa mamau loina kauthokduna haraw na. Masa singi lam saruk iyan thokpire. Bisak masa singda yengduna. Isasa. Noy mayam pulingi. Ngasidi ima noy de wa khara haiki. Noy gi nupi singna chaliba sajat singse. Imamit yam nai ko. Senta ni su khangdi. Atomba na sat hairi. Imaga pabuga leibasidi. Ngangu chayu adro. Aikhoy na ngang bawaga ne. Tabirubaga nate. Thaba tongpi na sauna. Kay no ima. Wagi wa chumna ngang biyo. Itay inaw khatnagadaba wadi haibigano. Mawahal thembi sanasu manaw po mating pangladuna. Adune. Khatna na bayam sili. Aikhoy na kari tawradana ngang jarino. Mani babu na. Yari mausa. Yari tumile. Leibak leina. Haujik di. Magi lam yen tho abanina. Yum sanarani. Adubo pabaga imaga na hanana imong pubibagum. Aikhoy ahummaki imong atum pubiyo. Ay ginupa na panglapa silsinadi. Angangi awat apa yengbada konade. Kari tawbagi. Ha? Noy bu na khutek bro. Ha? Suning dabi singsidia. Thaba tombina. Isayay mana harise. Asing banima. Aikhoy natana hayeng kanana sema tawbidoino. Adugi so khara khalo. Mani babu gi masana pa hal achawbana tapna hairi. Yari nausa. Tumina lero. Aikhoy su hayeng thabak su phomna sakhrani. Aduna leibana khoi ahumna. Imaga pabuga se. Ningsina sema tawbiyo. Asuna matam haukre. Mau yay ma leibak lady tongana yum sadana leikre leibak leina. Isa se khangyang hegyang. Khatna chaina basu yaudre. Haujikti chaning thakningba chatningba loina kusi.
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯄꯪꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯈꯔꯈꯛ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯥꯒꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯧꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯕꯁꯦ ꯂꯝꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔꯈꯛ ꯊꯥꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯋꯥ ꯁꯥꯡꯊꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ 이세보 미카나바 얌빠미로 비사 너희는 사나리바 꼭도 아이 로이네 칸기네 해 람렘 오이기 오이션 오이로이 똑션 아이기 람네 아이기 람 아이기 구시 시다 너희는 하이바기 다르까르 오이디 다자 톨락두나 이마 이하리 똑비로 라오 이몽도 쌍레시 마우 이마부 감락가노 मनी बाबू मतई मतई येंगदुना अदुगी इतई मगी नबुक फटबदुनाने ताददो सिफम नाफुम खंगदना सिख्रिबदो लैमगी मपुरैबा उ मसा थानबो उ यालिङै सोयबदगी उदगी तारक्तुना लैखिदबनी मरमसिना मनी बाबूना असुमना हाइरिबनी करी हाबना खौजिकिदो करी हाबनो हा असी हाइदुना लैमा साउना मनी बाबूगी मनाक्ता चखिगे तौबदा थाजना खामले इमा यारेबा लाओ बसंगलसी इमा लैमगी मसासिंगसु थोगलक्तुना मसानुपी याइमा अमदी थाजना लैमबु इमुंद पुसिंख्रे लैमगी मसानुपी अहन्ना साउना खुरा वा ngang खरा खरसु खन्थरगा ngangbිꯌꯨ लैतोन सरु पांदे मतागुम ngangningबता nganगन ngasi हाइख्रिबो वादो ngasi na सरोयबो ओइबियु मतुंग अमुक हन हाइराबदी आयु फते हाइरकन करिगुम हेक हाइरकपदा अइना कैदौकेयो असी हाइरमदुना इमुंग चंखी मनी बाबूगा पिसकसु मयुमद चंगई लेबाक लेमने मकुदा येंगदुना इमागा पाबगदा अइना हानसु हाइजख्रब नत्रो मीगी लंपा मुनु हाइदना अहल लोइरगा अदुक लेमजदबा नसक्तु येंगदे चखो जलो नंगन करी खंगे नोइगी फनबा हाइबिरगा यादरि तो अयुकी मतमनी थाजा पुखरी मपानदा फी कन सोरिङैदा पिसकलाई थाजा फी सुरमिरा अहै इदोमचा इबेम ngasidi इदोमचा वा खरा हाइकी नोइ नमादगदि तमुनुको कैवा नोइ इदोमचा नहान वाइ नबोक नबुबोक लैरिङैगी वानिदा नोइ नमासना फतबगी सांगदी खरिदा हाइरुनी कैगी फट्रिबे इदोमचा इमादे अहिगिना इचानुपा ngakta poedo aduna mana aingonda kalakpasidi ibema karida hairani nabok nabubok asune mana tathi na ne tawi khrabazani ko adubo hausik mana nangonda luna tawrido tawsinari ba ibema tumlingai daga nang mama masasna hatopiram jani aidine nangi khanbada pahabu pakhatpi ko aingonda di kishi tawri de domsa ima hoi inamasingna aibudi yamluna tawbiye noktana gasu tawini aina ngasaidagi hairibasi masi kyan tadinhi haifam thokpadi haibire sida lawdradi lawjadredana hayeng phatanungda thoga idom chanaga haibidi hainena haibibagi wan asi hairamdana pisak ising soptuna mayumda chakhi nomthilgi matamni leima masama moksinga punna phaminaduna leiringai thaja manemda ngasai pisakna hairamba pumna maktamle leima adu mamit lawtho aduna haima mana tauba singdu aingonda oina taisilaga mana phabi sadana wari saraminine ha amukta dum noke da hai yengoi bema ngasi mauna hairakpagi pharini kana guma maoiramadi haidok tabida asengba oiraboi khandana aibusu lana khalamgadoribani ima wari singdo pumna makligi noigina nabok aigina inembok do yamna pangjai aduna ne nadom sana phatta wa mayam ama aigi maramda mana haibadagi nabokna so asengbagi oiraboi khandana aibu thina tawbiba hore masida su pendradana
ahal oiraba nabuk nabubopu mana thina amusu tawbiki masagi seliba phanek phawba nabukta suhali karigumba ahawba amatang leibada ahal anido pijabiba nate landaba migidi isor lei haibase yam chumi mana adumna ahal anidubu laknabado imana yengba ngamdradana aikhoiga punna nabuk nabubokto leiminaki makhoigi seba imana ningthina tawbiki thajagi mana mayai mana adunane hauji ahal oirasi phawba mabukse phatribasini masigi maram chasinane masa mamoksingna laknabirisi aina tawbana aina phange haiduni chasidi aibu phawham pokpi kaina gane kaya ni mana aingonda haikrise ai sumana dawba tandana tamina leithoi adubu lamgi matang sidadi ima tamina khak leiroi mabuk jelase sengba oirabadi moini inkol koige haibada aisu harau na yagadabani adubu phattaba moidadi pukjel chawba yaba nati karigumba pharurabasu migi tawbimal khangbigadaba midana te makhoise kaisu khaluranu daima aibudi kaisu khandeda magi dharmani khandoyeda asumna laimagi imungdi arei leita apha phata tanaduna mara chetpa imung haibadu oirakle mani babu imungda wakana ngangli migi imungna nonggi nungairaiba aina wa amatang hairubasu yatre phagera pharera mama masa mau sumangai makhoi mase chap hekta manaki ai khoigi nei pum thit khaisu thabak su aduga nungaibra su nungaitaba asumna mani babu na ngangduna leiringe eduda mau ahanga atombi ka changle mani babu na hojik ta yumda hanjileibani noise ngangba chaibugi su ikaiba khangdrabani noi hendi hemaliko thaba tombi na kaino da paba yumda hek changlakpaga lakthabira isba ai khoise samak tin tabani na yumda halaibani khangaba nungsidaba ba asi hairamduna magi kaada changnaki mani babu na hai chakse thongu nama suma pamda mabungam dena na ba hangba chakkibani hayeng halage hairam mau ahal thembi sanana mogi kaadagi lauri baba aidi singju bora sarakpagi pukse ithan thale aduna chak charoi thaba tombina baba aisu charoi noina haisi aibu itomda thonglaga chajaro hairib natro phare nga dum thonglaga chage thai he matam kharagi matongni lebak lemane makugi manakta laktuna karina pabaga imagana tawbiri basibo kai tawragi ni mogyai ma kai daw haibu kaino ise da sel kok thong ma piba aduga igina kari supida basibo kaino na sege sin bama leiri na pibani ne ho aisu sel chile kadai ai gi sel piro kari no ne hey hauji pu kadai degi sel no nati ai khoi sibu kuber oinu ubro imana hairi se leite piere hairo leite bo leite habani ne phai adudi asi hairam tuna lebak nei sauna sakhi matam dia sum hauki mani babu amadi pisaksu ahal oirakbana hana dawna sel yamna tanba ngamlaktre matam asida pisaksu ikhang khangaudana yamna kanna naraklami amaibi kaya tanaduna yenglabasu kanaba phanglamde nungthilgi matamni mau ahal thembi sanana baba aisu tongan charke kaino ne mau ahal amu kaidaroge ne kashu daude masi ahal na hairi badu taraduna thaba tombina isi ahal so tongan charadi pabaga imaga sina kanaga samina doiba nangna atombinina nanga samina bataridana kaino da adudi yara kaidobagi yari doiba ha pabaga imaga na sel thoktabadagi natra isi ahal na hauzik tongan saninga isa yamna khangbireda ha khangbirin he yamna mani babuna kaino ne torisha ha anaba namare haibaga khangdreni noi nasok singdu yeningde chana khosalo thaba tombina kaidobagi taminai dawrige aina harise haifam thokpani aidi anaba migi seba sibi tawbaga ngamjarui thembi sana sasat hairi khangde baba aidi ngasidagi tongan chajarani noi na phani khanbado tawru yare mau ani do ngangbu yaba ngangne ramlaga magi kada changnakri mani babu magi nupi do sinduna nungaire si mangaidana nungaiba habdo moi boy khoinadi kayada luna nushin tawbikri haujina mama mapai khoisi moina pijaningdene yare ai amata taningre isa nungaidabane migina mamau amakak leibase kayada phari migina kayada ingna nungaina leiriba oh
ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯣꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯣꯝꯂꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐꯥꯜꯂꯛꯑꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯜꯂꯒꯦꯅ ꯐꯥꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯜꯂꯦꯅ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯆꯥꯝꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤ ꯂꯧꯗꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯧꯇꯥꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯍꯟꯁꯤꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯈꯨꯔꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯞꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯧꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯆꯥꯏꯊꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯧꯅ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯦꯕꯥꯁꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯣꯏꯇꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦꯇꯣꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯜ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨꯁꯨ ꯐꯧꯋꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯒ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯅꯊꯧ ꯅꯇꯅ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯗꯅꯤ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯌꯣ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯄꯥꯕ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯅꯝꯃ ꯅꯆꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯧ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅꯒꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯇꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ
미ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯅꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯥ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯀꯣ 미ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯃꯣꯔ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯅꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯅꯃꯧ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯕꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯕꯤꯔꯅꯨ 이마기 세바수 나무와 이코이나 따라다가네 와칼 누가이나 레비로 바바 이모우샤 이모우신기에 쇼이방 악다수 나티다 나네엠나 구오이리바 이코이기에 쇼이부수 얌 레이키 레이마 레이리바 마얌 아다다 예ing도나 파레 파레 ngasiꯗꯒꯤ haraw haraw leiroko imausa puksel tinana leiba imungda migi mi sausu sangba ngamdabaniko thabatongbina hoi imabo nungaina leiradawni natra ise hoi mani asumna mayam punna haraw haraw na nokminai